Үтүө күнүнэн күндү подписчиктарым, бу Петр Захаров диэн бэҕэһээ Нью-Йорктан көтөн кэллэ, ону бу түгэни туһанаммын бүгүн Дьокуускайга интервью ылан эрэбин. Бу иннинэ мин Чикаго уонна Бостон марафоннарын кэнниттэн интервью ылан турардаахпын. Билигин буоллаҕына Берлин уонна Нью-Йорк марафоннарын туһунан кэпсиэхпит. Ол иннинэ буоллаҕына кыратык мейджор диэни эһиэхэ күндү көрөөччүлэргэ кыратык быһааран этим. Аан дойдутунан улахан куораттарга үгүстэригэр марафоннар ыытыллаллар. Ол марафоннар былааны барыта категориянан арахсаллар. Бронз, сильвер, голд уонна бу мейджорден алта хаамай улахан хаамай дьон сэҥээритин элбэх кыттааччы кыттар марафоннара. Ол марафоннар былаана Токиоҕа, Бостоҥҥа, Лондоҥҥа, Берлиҥҥэ, Чикаго уонна Нью-Йоркка ыытыллар. Дьэ бу манна Петр Захаров дьэ бу марафоннары барыта сүүрэр сыаллаах соруктаах билигин дьэ үрдээн дьэ тэринэн туран оҥостон сүүрэ сылдьар. Ону дьэ бүгүн дьэ кэпсэтиибитин хааллыбыт. Дьэ эрэ, бастакы боппуруоспут буоллаҕына дьэ бу Нью-Йоркка регистрация слот туһунан кэпсэтэн хаалыаххайын. Нью-Йоркка. Үтүө күнүнэн буоллун. Аҕам олохтоохторо. Бэһэттэн Нью-Йорктан көтөн кэллим. Уонча күн буоллум. Айаным эмиэ уһуммааты. Иккилии суукка почти айаннаан тиийэбин, кэлэбин. Кэлэрбэр эмиэ оннук наһылаалаах баҕайы. Оттон очи ханта регистрацияламмыккыный дии. Нью-Йорк киэнин дии. Нью-Йоркка буллаҕына август ыйга регистрация буолбута. Онно киирэммин аттым мен ону бириэмэбинэн икки быһыннаах буоламмын бэйэм туохпун бириэмэбинэн хапсар буоламмын дьиҥинэн киирэбин. Үөрэнэ этим онно кинилэр киэнэ квалификационнардара чэпчэки үс сүбэ да хас эрэр этэ. Мин икки быһыннаах буоламмын спокойно заявка билдим да киирэбин. Гынан баран оплатам кыайан табыллыбата. Биһиги банковскай карталарбыт үлэлээбэттэр дии. Санкцияны. Разы вноскун онно төлөөн биһиэхтээххин. Инньэ гынан кыайан төлөөбөтөҕүм. Араастаан хайыы сатаабытым, дьоннуттан ийэн көрдөһө сатаабытым, баһаалыстыбаны миэхэ төлөөн биэрин диэн били Россия таһыгар олорор илин дьоннуттан көрдөспүтүм да ким даҕаны кыайан табыллыбатаҕа. Инньэ гынан кыайан регистрация ааспатым, инньэ гынан кыайан киирбэтим. Оттон онно эмиэ хайаан ханна эрэ эмиэ санааҕа ыллаттардаам дьэ уже көһөр буолла эмиэ уһуу кэҥиир буолла диэн наһаа уһатыппын эмиэ баҕарбаппын уһуммааты барыта сүүрүөх диэтэххэ эмиэ бириэмэ наада эмиэ туох наада ол иһин аны булаан визам бүтүөхтээх бу март ыйга аныгыскы сылга март ыйга уже визам бүтэр американскай виза үс сыллааҕым онто хаһан ол ханна баран виза оҥотторор эмиэ проблема туох лишний расход ол иһин быйыл хайа таптаан олох хайда эрэ барыахпын наада диэммин олох түбэбиттэн ол туох олох арахпат этэ Онно сырыттым, онтон эмиэ хайдах да олох санаам буолба. Туох аны шанс хаалла миэхэ. Благотворительностька хаччы киллэриэхпин наада, хомуйан. Или же туристическай фирмаларынан киириэхпин, турпутевкаламмын киириэхпин сөп. Оттугайым булаана ана Россияҕа икки туристическай путевка оннук фирмалар бааллар гынан баран, олор эмиэ санкция түбэһэн үлэлээбэттэр. Олорго уруйа сылдьыбытым, олор была эмиэ кыайан хайыы кыахпыт суох. Инньэ гынан эмиэ өйдөөбүн туох баа хайаатым хайдах буолабын диэн иһин биэрим төбөбүттэн тахсыбат. Ол туга онто иһин шанс көрдүү сатаатым онтон Инстаграм баар буолбу Инстаграм не дьадах сидим баһалаалах ону мана киһи киинэн көрөбүн онно улаана Карьерас диэн Аргентина фирмата бар. Олор наһар таһар да таһар буолаллар. Маннык биһи через маннык слот ылыаххын сөп, маннык туохтарга Нью-Йоркка Индии. Онтон ама олорго хоруйдум. Онон туолан була били Северный Америкалар буллаа дии. Аккаастаатылар, ох биһи хайаҕаппыт, эн була бэйэн дойдугуттан хайыахтааххын, Россиялартан, идиттэн Европаттан көрдөө чугас Индия курдук дьэ хоруйдулар. Аны Россияларым да, конечно, хоохтар булла. Инньэ гынан биир күн ыллым даҕаны чугас Европалары Маны испиэһэк бар. Менеджердэр киэннэригэр манна ханнык туристическай фирмалар ааттара испиэһэк балар туохтаахтар диэн аккредитованнай это фирмалар диэбит курдук. Специально олору кытта договордаахтар бу марафоннары кытта олортон тур путевка ыллаххына бу марафоҥҥа миэхэ туох слот бериллэр сүүрэргэ. Обязательно гарантированный слот берэллэр. Ону чэ, короче, элбэх Европа почти барыта бар буолла дьэ. Олорго бараларыгар Сурук суруйан бараммын бараларыгар ыыталаан истим. Бэттэ таха урук буолуота. Фирмаларга баралара ыыталаан истим. Онно мен Россияттан сылдьабын, мандык туохтаахпын, үс тугу сүүрдүм, төрдүспүн сүүрүөхпүн наада, наада. Россияттан сылдьабын, миигин хайгыт дуо диэн ыттым, маннык хайамы ыыттым. Нарыттым, онтон сотору биэс туох аккаастаата, оох, бэйэн эрэ туоххуттан биһи бэйэбит эрэ туохтарбыт странаҕа олорор эрэ туохтары киллэрэбит диэн эн бэйэн Россия була Россияттан хайыахтааххын диэн курдук ыыттылар онтон хотя табыллыбат эбит дуу диэх курдук хайаатым онтон Францияттан кэллэ кэллэ аха биһиэхэ хайыахпыт сөп давай ону мин сөбүлэһэбин диэтэм диэн давай оттон хачыын ыыт диэтэхтилэ диэн чөт ыыттылар Отуубун былааннаттан эмиэ ыытаатаатын каастым мен үлэлээбэт буолла. Кыайан ыыппатым. Пахай, кыайан кыайбат буоллум диэн аатым. Онто хасы күнү Сербияттан кэллэ. Сурук кэллэ, отуубун былааны аха биһи биһини кытта барыаххын сөп. Онтон кинилэр билэллэр эбит, карталар үлэлээбэттэр Россияҕа. Эн картан кыайан оплатаҕа кыайан барбат, онно буллаҕына ол кыыс буллаҕына мин личнэй туохпар переводтоҥ диэтэ. Аппар. Катерина Попова диэн кыыс. Соһуйдум, бэйэтин ааты Аны били аттан кадар аны соһуйдум. Аны били мошенниктар им була диэн хаалла. Аны дьонно этэллэр була. Мошенниктар аны улахан маахун була. Икки аҥаар тыһынча евро. Оо. Онтон булан эмиэ токуйдуур булан. Аны хаямын эмиэ ара албыннаан бистинер хаятынан онтон буруйар булаам диэн. Какая гарантия есть маннык. Онтон биһи булан аккредитированная фирма бу киирэҥҥин спиэһигэ көр, отзывтары көрөр, сайтпытыгар киирэн көрдүү. Ону барытын киирэн эрдэ көрбүтүм сайтары. Төрбөх булан онну манна сылдьаллар баар була хаатыска видео туох буолта баар була. Оттон мин билим манна барбатахпына уже кыайан барбаппын диэтэм дьэ. Бу шансым бу эрэ көһүндэ дии санаатым. Хаччы-хаччытынан ытыллаатын мин хайата да барыахпын эрэ наада. Барбатахпына маннааҕар өссө элбэх ол расход буолар. Икки аҥаар тыһыынча европтааҕар өссө элбэх буолуо диэн. Аан таһарабын. Оны өссө ол не шанс, виза ылыахпын наада бу главный американец. Онтун баар биэриэхтэр оҕо диэн. Политиканы бу обстановканы. Ол иһин хайааммын чалаа да хайыыбын диэммин ону хайдах ыытабын диэтэ. Ону буллаан ону Union тугунан картанан ыытаҕын диэн такайаата. Ону дьэ биир да тураммын ол бааннары барытын кэрийдим куоракка. Биирдэ баан үлэлээбэт эбит, перевод оҥорбот эбит. Кытайга эрэ оҥорор эбит. Барак каастаатылар. Пахай Кытай, онтон хайааммын ааһан иһэн главпочтам аттынан ааһан иһэн почтамга ты перевод иде оҕорааччы онно киэллэ ыытыахха диэбит онно хадара киирдим уже хадара уже ханаам иһин түспүт курдук хайааммын пахайлах хатабыллыбат эбит диэммин онно киирдим онто уочараттаан киирдим онно кыыска ыҥырбыттарыгар талон киирэн бараммын кыыска этэр булаам мин Сербия перевод оҥоруохпун наада табыллар дуо диэн Сербия да сейчас посмотрим диэтигэр как посмотрим баҥҥа була хараада кассыла булар Сербия диэтин даан хараада кассы сейчас посмотрим диэтэ онтон компьютер көрдө хайата а можем диэтэ через Union Pay туора диэтэ Union Stream можем диэтэ онто ыйтар булам бу адреска просто ба Сербия Катерина Похулат диэн Мен маннык ыытан миһэм, оттон Сербияҕа оннук кыыс элбэх буолуо диибин си ааттаах буолла. Аха тинник гынан баран били маннык туох нүөмэр биэрэллэр эбит. Билбэн оҥордоххуна маннык ол нүөмэринэн хаатыска ыытар эбиппин, ону кини ол нүөмэринэн тиийэн ылар эбит. Хапча талда булан хайатын. Хайатын час шофуну кинна ыытан истэ битте. Барда барда да барда. Кыста арыйар булаам дьон. Все перевод ыттым хайатын диэн. Онтон кыыһым булаан все хорошо көрүөхпүт, биһи Берлиҥҥэ бараары бэлэмнэнэн дьыл диэн диэтэ хайаата онтон чэ ыыттым онтон буллаҕына били э ол иннинэ буллаҕына ол били туох ыйыта сылдьыбытым дии били албыннаан биһиэхэ диин диэн туох гарантия баар диэн. Онно кинилэр булан уже хаатыска түһэрэн ол Нью-Йоркскай регистрацияны маны киллэрбит. Аппын Петр Захаров Россия не оплачен эрэ диэн сылдьар. Ону көрөн баран мин үчүгэй хайалдым, итэҕэйдим. Наһаа умйа буолтах быһалаах диэммин. Ону эн бу хаччыын төлөөтүн, хасын төлөөтүн да биһиэхэ код приглашение ыытабыт, онон киирэҥҥин личный кабинеккар регистрацияланаҕын. Да, маны пароль код көрдүүр. Регистрация бүттэҕэ диэ, ону туспа ону код диэн көрдүүр, ол коду суруйдун даҕаны киирэ алла. Онон төлөөппүн гына этэр була. Хасыын төлөөтүм, давай куоккутун ыытын дии булам дьэ. Аха код ыыттыбыт, все, давай онно киирэн регистрациялан диэтэ. Кэлбэт, почтабар туох да суох. Ыытар Кэлбэтэ, ханна ыыттыбыт почта ыыттыбыт, все, доставлены диэн этэллэр инни была. Биһи ыыппаппыт, кимнээх ыыталлар диэн кэнники ол этэр була. Ким хаттара ол Франция, эй, Сербиялар ыыталлар, ол кыыс ыытар диир буллаҕым диэн. Ону кэлтэһим кэтэм, онтон буллаҕына хаттара киэһэ була алла, киэһэ атанарым хайыһатык булан. Ыыттым дии хайыы кэлиэхтээх буллаа дии бу. Онто хайан бараммын өр киирэн ол Нью-Йоркскай организатордарга хоруйду. Маннык Сербия тугуттан фирматыттан туох ылбытым, путевка, оны иһит пароль ыытыахтаах ыыппыт диэн бараммын хайаан хаһан эппиэттииллэрэ хасса да билбэт. Хасса да уһуктан кэлдим 5 чааска били дьарыкка бараары көрөбүн Нью-Йоркскай туохтаттан туох кэлбит, ол кэлбит. Күн кэлэн улам көрөр була. Онон да биһи көрдүбүт, спасибо диэбит курдук хайата ну код приглашение кэлбит. Үөрдү баарара улам личный кабинетка киирэн регистрацияланным бара алла все зарегистрирован деді. Спиһэ киирэн көрдүм Петр Захаров Россия киирдини. Ыныртык үөрдүм олох. Оны дьэ үөрбүччэ дьарыктана бардаам хастардылах. Олох сирим атаҕым сири билбэт буолла. Ыртык үөрдү ырты олох хаятым диэн. Олох хаятын да барыахпын наада олох диэммин. Оннук атта. Дьэ, онтон дьэ билин айанын туһунан айанын туһу эми туора мүччүкүннээх быһылаата. Билин ыарахан айан буолла дьаһалах. Туох буолла. Мин билиэппит ол кэнниттэн харааза уже бартын ыллаҕым диэн. Онно буллаҕына били обычно прямой рейстэн нар Америка хойут киэһэ түүн тиийэллэр. Оттон түүн тиэргэ били Даша айанныга гостиница буолга хараҥа аталлаах буллаа киһи булан да тиийбэт хараҥата да бэт. Ол иһин били күнүс тиийэ хатыгы. Ол иһин буллаҕына туох через Баку бар этэ. Өр баай туох. Москваттан Бакуга барабын, Бакуттан Стамбул, онтон Стамбултан көтөн тиийэбин. Зато күнүс тиийэбин, 12 чааска. Ол иһин ону таллым. А так Стамбултан прямой эмиэ баар этэ. Мин түгэни көтөн тиийэбин, ган баран түүн тиийэҕин. Ол иһин буллаҕына аны эргийэ чэ буоллун диэммин эргийэ Италия оннук ыллым. Эрдэлам истэм дии. Хастайдаатын, гостиницабын буруйнаатым, хайаатым туспа. А так кинилэр буллана ол турпутевка ыллахпына ол олор пятница, суббота, воскресенье, понедельник төрт күннээҕини кинилэртэн тылаһабын киирэр ол Сербиялартан. А кинилэр кинэ центрга били пятизвездочная Индия курдукка сытыраллар. Ыарахан баатыгар. Ол эти икки аҥаартын ыарахан баа буолан тахха. Онтон онно хайааммын онтон дополнительно бэйэм кырдык үлэлиим этэ диэн дополнительно эмэ туспа туох ылбытым гостиница арендалаан. Это хайатам. Онтон дьэ көттүм, мантан сырда көттүм, тугунан Иркутскай через пересадкалаан баран Москваҕа. Иркутскайга тиийэн түстүбүт, онтон 2 час, 2 аҥаар час курдук пересадкалыахтаахпыт. Ону көтөрбүт саҕана самолёкка киирдибит. Онтон кытык кэтэстибит. Чаас курдук самолёкка олордубут. Онтон вообще түһэрдилэр. Полосаҕа самолёт кэлэн түспүт уонна адьанаабыт. Шассилара барыта адьана, көлүөһэлэр барыта тэстээх олбут да хайаабыт да короче онно полосаҕа турунан биспит. Ону кыайан туорар кыахтара суох эбит. Биир үйэҕэ международный аэропорт суукканы быһа туораттылар. Ону сыттыбыт онно гостиницаҕа. Эй, духа, аэропортка. Иккини час буола-буола маны задержка маны информация биэрэн иһэллэр. Тугу улаатан иһэн улаатан киэһэ буолла. Вообще олох хаятым дьонно хасса да көтүөхтээх Москва баран хонобун онно хасса 9 час уже Бакунан Стамбулунан көтүөхтээх буолан. Тэһин бириэмэ бар курдук буолан саабаппын. Арай түүн буолла да. Онтон хассыарда, хассыарда хэттээ биирдэ көттүбүт. Алыска даже. Атту уже хойутаатаам диэн. Респект уже хойутугун. Хойутаан тиийдэм дьэ. Москва тиийдим, уже рейсим барда. Күнүс биирдэ тиийдибит. Мен рейсим хасыр тоҕуска көппүтэ уже. Онто тиэмэн ол ханнык рейс этэ? Ют Air. Олорто тиэн ыйытар буллам дии. Рейспэ хойутаа ыллым, бу задержка буолан. Аны билиэтим миэнэ барыта биир тугунан ылан истэҕим дии барыта Москваттан Нью-Йорк, Нью-Йорк обратнайбын ими. Биир фирматтан ылабын, барыта маннык бара турар гына. Отуон балаан аны безвозвратный диэн ылан истэм. Отуон балаан биир туохха кэлбэтин автоматически барытын хотон биэрдэ. Ньылыырдаан биэрдэ. Хачыма отун бэртэ. Безвозвратный был. Диэн курдук. Ону хайдах мин буруйум хуо, самолет ол полоса хабыллыбыт то буруйдаахпын мин. Мин көтөн кэлиэхтээбитим буоллай. Чэ, хайаабатылар, хуох диэтилэр. Страховкаламмыккын задержку аҕыс мээһэҕэ биэрэбит диэтилэр. Хайдах онто токуй баа түстүм. Пахай да барабын да барбаппын да диэн аны токуй түстүм. Билин бара буолаппын хаҥаттаан ылыахпын наада билиэт. Москваттан, но Нью-Йорк, онно обратно эмиэ. Отуобун атын мен булан хадара ниетим антон булан хадара ханаабар Стамбулга сийдэхпинэ о самолеппор успейдыбын диэн эмиэ хадара ханаа кэллэ. Ону Стамбулга тиийэм диэн Чэ ыллым даҕаны баһака Стамбул прямой ыллым. Ассада эмиэ Стамбулга бэх самолет көтө рейс элбэх. Ыллым онно харазы көттүм баһака онно Стамбулга тиийдим Стамбултан тиийэммин хайыбылаамны. Эрдэ кэллим ахан чөспүйдээтим быһылаах диэтим бака. Онтон регистрация буолла. Тиийдим, көрөллөр, аны туоххар турактарым өр баҕайы тугу хайаатылар, паспорпут, визабыт. Тутан көрө-көрө тугу кэпсэтэллэр, төттөрү-таары кэлэллэр, бараллар, хайы-хайы. Туохха барды дии хайаан хайы. Тут все ваши вопрос суох буолааччы. Хайаатылар аайы. Атын сүүрэ бардым, тугу мин бар була Нью-Йоркскай марафоҥҥа сүүрэ баран иһэбин. Аха, чэ ладно диэн оттон биэрдилэр, онтон туохха кэллим регистрацияҕа. Ону компьютерга көрөллөр, онтон тугу эрэ эмэ кэпсэтиллэр, кэпсэтиллэр, тугу эрэ баһаасыла хата хата диибин. Онтон кэлэн бараннар этэллэр, эн билиэтин туох аннулированнай дииллэр. Миэхэ көстүбэт дииллэр. Бокуулар ылан хотон биспиттэр диэн. Аа, түмүк задержка буолбутугар хойутаан кыайан кэлбэтэм онно диибин. Мин прямой бу атлаһан кэллим диибин. Дальше билетим бар бу туохтаах булан кумаалар распечаткалаах. Ону оннук буотах дииллэр. Барыта ол биир туох кэлбэтинэ барытын хотуллаалар. Билетим безвозвратный. Эс оннук тем боток буолан хайы хатаатым дааны вообще дииллэр. Оччо хайдах буоламмын билбэппит хайдах буолаан диибит. Төттөрү бараан да хайыыбын дии. Ne онно дьэ куһаан буоллум этэ. Аны буллааны карталарбын үлэлээбэттэр эмиэ. Российская карта үлэлээбэт була. Доллардаахпын. Долларбар ол били анаатах тиийэммин били күүлэндии тугу баар буллаа дии. Инньэ гынан оттон ыксааммын аты химби барыахпын наада диэтим. Онтон давай билет покупай диэтим. Давай сколько там будет диэн барытын эмиэ хайаатым. Төттөрү таарыба хайаатым. 1400 доллар. Уже ыраатах тиийэммин уже хаччым уже кыччаалар буллаа диэн хаччым. Кинигана эти лучше ханна даҕаны сылдьыам тыы да атылыах оҕо диэммин лучше баран иһин кэлэбин диэммин олох ылабын диэтээммит бачча хайаан бараммын барабын Игнан ыллаҕым дьэ. Игнан кистээн төлөммүт тыаччы төсүү төлөммүн баран төттөрү баран кэллэ. Ты бара кэллим. Амматтан аратах шүөйдү хырттым аха. Түмүгэ шүөй буолла. Бэйэм билэр маннык началата ыарахан буоллаҕына түмүгэ шүөй буолааччы диэн. Оттон түмүгүм олох үчүгэй буолла диэбит курдук. Хата санаабыт түһэрбэккин онно. Главное киһи санаатын түһэрмин надо. Дьэрэ, Нью-Йорк куорат дьэ хайдах куорат эбитий? Хата көрүстэ. Аа, Нью-Йорк куорат дьэ. Нью-Йорк куорат этэллэрин курдук кичик үчүгэй баай эбит. Вот көс үөрүү көтүү олох дьон үөрүүтэ көтүүтэ. Онно хаама главное оттон пятница тиийэбин. Үчүгэй буламмын тиийдим. Туохпар гостиницабар. Онтон оҕо сылдьаммын баскетболунан били оскуолаҕа дьүлүһүйэр этим, онно баҕа санаалаах этим. Улаатан бараммын, НБА-ны бараммын биирдэ эмэ көрбүт киһи диэн мечтайдыыр этим. Ол мечтаамы хайааммын билиэт ылбытым манна эрдэ. Мантан эрдэ ылан биһэҕин, дьонунан төлөттөрбүтүм. Онон аата Хубатаҕа буолбута. Бостон Celtics уонна Нью-Йорк Kings. Knicks. Местнайдар кытта Бостон, Бостон улахан кырдьаҕас күүстээх команда буолла. Онно дьэ аатырбыт менеджер Гарденнарыгар буолла. Мэдисон Сквер Гарден. Мэдисон Сквер Гарден. Отуолар онно киирэммин онно дьэ. Киирэммин вообще олох шоу диэн кыдьык шоу эбит. Медициннары улахана да сүрдээх ынырык. Тоҕус доллар киһи. Билиэт суох. Мен буоллар манна кыайан туохпун маны распечатайдаан QR кодунан киирэр эбиккэ көрдөрөҥҥө. Ону маны биһиэнэ конечно үлэлээбэт буллаа. Билиэтим ол уруйа диэбит ону манна кэллэххинэ бэйэтигэр хайыахпыт диэбиттэрэ. Ону тиэмин көрдөрөр булаан кыайан бу распечаткатын кыайан аспаппыт. Ону кассаҕа билиэт ылан таһааран биэрбиттэрэ кумааҕы. Ону таһаарбыттара маны киһи буола турар касса инниэ. Билиэт атлаһар. Мин билиэт ылла быһалаах диэтилэр быһала. Хаһыы буоллар атлаабаккын да дииллэр быһала. Ол бэйэбэр ыллым диэбит. Оны киирэн олох ынырык Дьэрэ ол маастыбына кырдык кэпсээр этэ. Аа, да олох эрдэ тиийдим онно эрдэ киирэн онно олох кафе, ресторан иин боҕото манна ол этээһигэр арааны суолу бардым барта атылана пивну пиво туох спиртной барыта атылана. Та дьонно олох семьяна кэллэ. Аны ыарахан баа мин хас тыһынча албыппын дети. Хүбэччэ тыһынча ылбытым. Гомма өссө үөһэ тугурбутум. Аллараанан өссө ыарахаттар этэ. 500 тиийэ доллар холобур. Ичи 35 тыһынча холобур. Мин була бэччэ алабын. Онно хас тыһынча киһи киирэрэ була дедин. Ынык улахан. Тоҕус толор киһи. Онно булаан оттон туох бастаан хайылларына бар туох экраҥҥа барыта көрүтүм музыка моҕо дьоннор таала үөрүү көтүү оҕолор. Оннук онно киһи бэйэтэ онно туохха сердами киирэ ала тэҥҥэ хаһатаһа олороон иин диэбит курдук. Аны ким эмиэ сылдьыбыт этэ. Кипчога. Кипчога була билигин почетный гость буолан кэлбитэ. Онно бэйэтэ Кенияттан иин бэйэтин туохтарын иин алтаабыт этэ. Кенияҕа ыҥыраллар этэ. Итеннарыгар, ити туохтарыгар, морфон эмиэ буолар эбит. Манна пригласительный хата биэрбиттэрэ. Кипчога подпистаах. Кенияҕа кэлэн манна хайаан дьэ. Бараа Кенияҕа турар барар буолуо. Итиҥҥэ лааҕырга барар буолуо диэбит. Икки нэдиэлэлээх. Оннук онно то Сквер Гардендар кыдьык шоуну баҕас кыдьык оҥороллор эбит. Тойук Онно зрительдэргэ туох оҥороллор эбит. Конкурс хайдах киллэрдэ икки киһи киирэр уонна үстээхтэн мээчи быраахтылар. Ким бастыы киллэрбит ол киһи дальше көрөхтөһө. Ону төнчө доллары ойноттулар. Араас үстээхтэн быраахтылар, анна ол бастакынан киллэрдэ, онтон ортотуттан быраҕыллар эбит. Ортотуттан араас киллэрдин даҕаны тыһыынча доллар эйиэхэ маннык ууран биэрэллэр. Эдэр баба. Ол да видео раместеді. Сүйрек кэлэ. Да хары уатаана туохтан баскетболисттарга тажиыр. Шей бакарга. Тренер. Бу Нью-Йорк Никс уонна Бостон Селтикс команда оонньооччуларыттан мин Бостон кэлэтэ Ларри Бёрд диэни билэбин. Маҕан трилээх олимпийскай чемпионин буола диэн Майкл Джордан Джордан кэминээҕи өссө ол иннинэ баскетболист онто Патрик Юинг эмиэ Джорданы кытта оонньуу сылдьыбыт киһи икки улахан команда төбүһүн оҕо санаан туоҕун Бостон Селтик оттон күүстээх команда буолла. Ким Нью-Йорк Кингс буола арий туох эдэр команда буолан так ким спокойно кыйда. Туора спортивный музейын кудуктаахты? А, бөдүм оннук көрбөтүм ээ. А так Майкл маннык иэнэн тураллар. Бу түөн баскетболистар бу түө балар хоккей кини. Үөһэ ааттара маннык туохтара тураллар. Очо Мэдисон Сквер Гарден ынхыл туга эмиэ буолаллар дии. Баскетболу кытта ынхыл эмиэ Барыта буолар буланна. Барыта ынхыл тугун шоун нин барыта буолар ити. UFC нин барыта буолар. Оны таһатты көтөхө стройка буола тургут. Простой баай. Туох вот күөс Мэдисон Сквер Гарден холукта. Кадар ота хабулла катар стройка буола тургут. Ки буну сал бар дип кадар кисида. Спортивный объект буолар. Иге кийде ханы дем буну жахан Ол баскетболунда маны маҕаһыннар им бааллар. Мин бэйэм инстаграммар хайаабытым көрдөрбүтүм анна. Арааһынай туохтар баарта баалар, атрибутикалар. Дьэ, аны марафоҥҥа бэйэтэ киириэхэ Нью-Йорк кэнин бастаан сибиэһэйдии, онтон Берлин кэннир кэннэ киириэхпит. Нью-Йоркка булан онтон стартера били Аризонаҕа диэҥҥэ муостаттан буолар эбит. Онно буллаҕына Сентыттан автобустар да бараллар эбит, уонна паром эмиэ барар эбит. Мин автобустарга түбэһэ албытым. Асыгытахха бараммын уолаттар баран иһэллэр этэ, немец уолаттара. Ханна барабын да обычно ол блин. Таҕыстым даҕаны өлбөх киһи бары стартка бараллар бары. Киһи хайаабат. Таҕыстым аны ханна барды паромҥа адыытааха аха да. пробежкаламмын 3 километр. Ол кэнниттэн эмиэ пробежкаға далее барыстам. Потом булан, оказывается, туохха тиийдибит кини автобуска. Автобуска киирэҕин, ону олордулар, уонна илдьэллэр. Чаас аҥаарыттан ордук айаннаан ол туохха тиийэ муостаҕа. Стартовга хайыллар. Хасыарда 19 градус этэ хылааһа. Оттон мына хылаас буллаҕа. Оттон стартовга тиийдэххинэ онно үчүгэй байды Данкин диэн фирма бар дии. Ол кини барыта маннык туох хайыыр. Кофе берэллэр, барыта босхо. Чэй берэллэр, туох изотоник, банан, булочка барыта босхо. Ону манна тоҥор булахан бэйэлэрин Данкин бэккиһэлээхтэр. Бэккиһэ биэрэллэр. Үчүгэй диэн туалетын көрбөх. Спокойно улахан уочарат суох. Обычно били туалекка уочарат буолар. Биэн тыһынча киһи буолла. Биэн тыһынча кытта. Босоҥҥо туалетта аҕыйах буолун өр баҕа туалекка турбут. Ол ыстаат эрейдинер туалетта тахха мунан ыстаатты буолбут. Хорады разминка алматын даҕаны истейдэ. Манна ол даҕаны ки олох буолна. Ол олох үчүгэй баай. Оннук стартааммыт оттон арааза элиталар бадылар, кыргыттар уолаттар бадылар, онтон түргэн полуэлиталар бадылар холобур любителлэр нэмэ түргэттэр бааллар буолла икки аҥаарынан иһин дьааччылар олор бардылар онтон бу үс иһинэн дьааччылар биһи аа туохтар бардылар онно анньаммын иннигэ киирбитим ол старт иннигэ онно харады старт булааты кытта харады моста моста онно таххыы онтон таххаман түһүү онтон уже туохха сийэ бастыы куораттарыгар биэс оройуону барытын Нью-Йорк оройуонун кэрийэн тиийэҥҥин центральный паркаҕа айыы фиништыы Трассата ыарахан эбит. Түгүлээх тахыылаах. Барыта түһүү тахыы сыырбаҕалаах муосталара эн үрдүк баай. Муостанан дастуурга үрдүк баай муосталара. Онно кылаас баа буолбут эбит. Быйыл дьэ. Хэттон түс сыллаахха итинник буола сылдьыбыт кылаас. Инньэ гынан киһи боо уҥаан хайаан ыарахан онно улахан профессионаллар уммуттар эти бразилец бастаан уммут Олимпиада үһүйбүт уол. Кипчөбө рекордун тупсаран иһэн ити хаһыс кары ылдыбыт этэ дии. Хытар этэ ол иһин биир. Онно элбэх киһи хытар этэ. Хотуулааһын болды иҥиддэрэ тардан олох. Мин ол кэнтэ хараада 15 кэнниттэн ыраабыт. Кэнниттэн уже хараада тохтун бырахпытым. Агани хүлүм диэн. Удовольствие хайыһын диэн. Ол үрдүнэн хин биир фиништан бараммын олох кэһэйбитим. Иҥини мин тардан олох кэһэйбитим. Хааннааны буолбатах улучшайдарын буоллудан туохпар нэһини тиийбитим отельба. Отелим хотя еще барманы ол нөҥө турар. Чугас тиһала. Хата бар буолан абырыммыта. Бу Божу не была балам были. Дигине регидуран иде бар бутема. Бутык хокколаны дибете. Хылас им болы ден. Ана влажностах буллар. Кен түбәһәлик буллар. Ол иһин хадда хаям куһаҕан буола сыстым диэн кут. Бу Нью-Йорк марафонун Фред Лебо диэн бэйэтэ Румынията төрүттээх Америка олохсуйбут киһи төрүттээбит марафона. Кини туһунан туора паркаҕа туора памятник иһин баар диэн баар этэ уонна Ону дьэ көрбөтөм. Паркалар уха уотаатта сылдьыбытым. Сүүрэ минне парка уотаҕа пробежкалы Италиянна. Ону эфиопкалар иһин дьоллор этэ. Ол каска түһәргә бу дьоннорум ускорение оҥоронно котаабыттара дии. Гади сүүрэ дьоллор диэбитэ. Курдук сүүрүкэлиэ дьоллор этэ. Ускорение оҥоронно. Киһи оҕо этэ. Парклан дуу лоха сүүрүкэ оһугай. Киһи эрэ сүүрүк курдук. Дьэ, аны бу сентябрь сүүрбэ биэһигэр буолла дьэ Берлинскэй марафоҥҥа киириэххэйин. Ити марафоҥҥа дьэ аан дойду рекорда олохтоммута 2 чаас 01 мүнүүтэ 09 сөкүүндэнэн Элиуд Кипчоге бэйэтин тус рекордун 30 сөкүүндэнэн аһары. Ити туһунан аны дьэ кэпсэтиигэ киириэххэ. Ити туһунан Берлин дьэ. Берлин это самый гладкай, самый көнө трасса дьэ. Onun бэйэм эмиэ туох личный туохпун тупсарыам диэммин аналаатым. Маны дьарыктаммытым. Уссанан наһаа чаастатык буолан ыарахан эбит арыы. Бу Берлиҥҥэ барыам иннинэ били июльга туохха үүрбүтүм диэн. Бороҕоҥҥо. Бороҕоҥҥо үүрэн. Оттон ол кэнниттэн икки аҥаар эрэ ый этэ. Тэһин үчүгэй этим. Астаанньа үчүгэй этэ. Анаа мин үчүгэй үчүгэй үүрүм матык көнө туох халлааннан үчүгэй буолар диэн. Уонна оттон бу Берлиҥҥэ буланы Кипчево кэлэр диэннэр олох ажиотаж этэ. Хаһан даҕаны Маннык элбэх киһи кыттыла. Почти 500 тыһыынча. 47 тыһыынча киһи кытынна. Кине кине обычно түөрт иин булааччы. Билин була улаатыннара бит. Баҕалаах киһи элбэх була Кипчоганы көрөрлөр, Кипчоганы. Аны ити туохтара бу медаллара Кипчого портреттаах. Впервые оннук буолла. Кипчого портреттаах. Обычно бу төрүттээбит киһи портрета буолар эбит. Киһи диэн этэ. Ол иһин медаллэр эмиэ олох атын особеннай этэ. Ол иһин дьон ажиотаж элбэх буолан, дьон баҕата элбэх буолан арыы улаатыннарбыттар этэ количествота. Онно туол бараммын үчүгэй баай. Туусенан Берлинне сөбүлээбитим тоҕо часовой туо түөрт эрэ час разницалаах Москваттан. Иннигана киһи наһаа хайҕаабат часовойга охтубат. Уонна улаана самое главное туох этэ аһылык өттүнэ. Бу Америка аһылыктара олох киһи хайаабах кыайан аһаабат астара. Фастфуд барыта. Кофены кытта барыта ман бутерброд диэн диэн курдук. Мен буолан обычно миин иһиэхпин, эт сиэхпин баҕарам. Бу почти. Аны гостиница аттытыгар турецкай туох кафе, ресторан. Туох кэннэ бэйэбит курдук. Рис, плов иин диэбит курдук. Хааһы иин диэбит курдук. Курупаалар элбэхтэр этэ. Ол онно абыраммытым. Онно да нормально. Тиийэ быраҕыллар. Дьэ күрэхтэһиитин бэйэтэ дьэ киириэхэйин Кипчөөгө дьэ бу трасса элбэхтик рекордлохтоото уонна уосунан Аманыгы рекорд Берлиҥҥэ 1998 сыллаах оҥоһуллубут эбит. Онтон 2003 сылтан аҕалаан аҕыс аан дойду рекорда хубурчу бардына Берлиҥҥэ оҥоһуллар. Ол гама биир дьиктитэ наар эр дьоҥҥо эрэ. Дьахталлар рекордтара тоҕо Берлиҥҥэ биир да оҥоһулла илик аан дойду рекорда. Мин инник статистиканы мээнэ дьээбээ хасыһан көрбүтүм. Дьэ, дьэ күрэхтэһии туһунан аны кэпсээри. Күрэхтэһиигэ туһугар ровно гостиницабар онно мен үчүрүктэ баллар этэ. Но Америкаттан биир китаец кэлбит. Анда ол киһини кытта билсибитим. Ону ол киһилин барбыты. Ху диэн этэ да. Америкаттан китаец бэйэтэ менеджердэр кэлиэр эбит. Ол туох кэнниттэн даже кини Англия барбыта. Аҕыйах нэдиэлэнэн, үс нэдиэлэнэн да Англия, Лондон киэнэ буолбута. Даже барбыттар киинэ. Ону кытта ол кинигэ ставка иккиэн барбыппыт. Эми хасса дэрдэ алтаттан уже булар булаат. Ки ол булаат. Метроға. Аны үчүгэй диэн пятница, суббота, воскресенье туохтара автобус, метро бу сүүрүктэргэ бесплатно. Үс күнү быһа. Туоххун дьэ биркаҕа морфотиби билэллэр. Онно киирэн ааһа тура любой туохха. Ханнык да туохха хоха. Атын иһингэ барда төлүү сылдьаан. Общественный транспортка. А так, ну, үчүгэй баҕайы уонна буллаата тэрээһин эмиэ үчүгэй баҕайы этэ. Берлинскэй туохха бу рекстартта площадкаҕа. Онто стартыгын. Онно эмиэ эрдэ тиийэммит онно барытын үчүгэй баҕайытык туоххун туттараҕын. Онно дьэ кэлэн фиништигин отут үчүгэй. Старт биир уонна старт финиһэ үчүгэй буолааччы. Оччоҕуна билигин туох багажкын туттараҕын. Онто бу Америка кэннэ тустуна. Старт аты иһиттэххэ финиһин булаатын иһингэ ол иһин багаж иһин туттарарга проблема баҕай. Или вообще туттарымыаххын наада. Аны туттарбатахтарына били стартыын хааны тымныы буллар. Шортиктаах диэн киһи тоҥор ити. Оннук онтон стартпыт булан буолла тугу трассата көнө үчүгэй улахан сыыра оһох кыратык накат ол курдуктар бааллар ата оннук улахан сыыр хоох үчүгэй баай туохха да трасса обслуживание астара үөллэрэ эмиэ үчүгэй баай эмиэ киһи сүөһү буолата икки өттүнэн олох эмиэ мин буллаан бэйэм состоянием үчүгэй этэ ол гынан баран икки төрдөн биэскэ ханаламмытым икки төрдөн биэһи буунан кэлэр гына инньэ гынан хардары Оны түргэн бата хаалаам испиппи. Онно икки түрдэн биэһи кыйбат эбит. Ата түрдэн хэтте түрдэн алаһына кэлиэ эбиппи. Наһаа эрдэ хаалаабатаам була. Аҥаарын бардым, полкомофон баран онтон аҥаарыттан өссө эбэн биэрбитим. Ол онно ол кэлэмин 33 кэнниттэн уже ыараан киирэн барбыта. 35 кэнниттэн уже ыараабыта. Ити километрга уже булан хаалдым диэбит курдук Аны сүүрэн истэххинэ холор лидердэр иһин кимнээх иһэллэрэ эбэтэр уже холор Кипчоге рекорду оҥорбутун иһин туһунан информация кэлэр дуо? Атын этэллэрэ буолуо гынан баран биһи мин ол туһунан били истибэккин. Маны икки өттүнэн музыка туох буолта. Дьонно ыллыыллар, маны музыканнар тураллар, киһи ону кадары обращайдаабат. Аны били аны тыллар баты немести. Английский тыл хана каята. Германия була на немец. Немести вообще өйдөөх Английский диһин ону маны өйдүүр булахха да маны вообще өйдөөх вообще вообще надо баккын. Бэҕэн чувствую диһэр буллаани барыт. Трассаҕын бириэмэҕин көрөйөҕүн, пульскун көрөйөҕүн. Оны атыны арыйдыбат буллаани. Даже киһи маны сүүдэн иһэн куораты иһин көрүөм иин диин вообще киһи көрбөт онно. Таппаанан иин күлэр. Киһи өлбөх баабылла. Билин атаххын көрөҕүн, халтарыан буллуун, инньээн ылыан иин диэбит курдук. Билин бартан көрөһөр булан атыҥҥа арыйдыбакка. А так үчүгэй баайа онно били дьэ аһылык туох өттүгэр үчүгэй буолан миэхэ табылынна. Хатар мин Германияны сөбүлээтим. Готовы что-нибудь еще заказать? Онто туох кene олор награждение диэни көрбүтүн да олору Кипчоголаев награждениеларын кene Ох, көрбөтө. Киэһэ буолбута. Аны хаддар эми аһылайан хааламмын туохпар кэлэн аһаппытым. А так били Nike маҕаһыҥҥа хайбытым, онно Nike маҕаһыҥҥа уже бэйэтин туохтары маннык сүүйбүт бириэмэтин маннык туох курдук хааллаттыыр эбит. Музей курдук маннык тураллар витрина иһигэр. Ону уже кэлэн барбыт этэ, уже бэйэтин тугу подпиһа, ротпиһа, афафлая турар этэ курдук. А так суббота көсүү буолбут этэ, площадка. Кипчалын кытта. Мен били суббота хынньанар буллам. Сүүлэр эди буолан бабатах буолан. Ол хаддар эме көссүбүтэ, хаддар эме көссө хаска билин эме кэлэн эме хаска. Дьэ бу Мейзер алта марафонута төдүө дьэ дьэ төдүөнэн тэннээн көрөр хайта дьэ тэрээһин өттүнэн мигин хайта дуу. Онто тэрээһин өттүнэн эмиэ суруйалларын курдук Нью-Йорк киэн хаама үчүгэй диэн. Тан оннук курдук. Онно оттон мин Берлини даҕаны сөбүлээтим. Берлин ханна эрэ миэхэ испэ киллэрэн ханна эрэ үчүгэй эбит Германия киэнэ. А так бу Бостоном киэнэ буоллаҕына бу манна бу Чикаго булан мин вообще трамбала сылдьан барбытым. Ол иһин хайдах дьигинэ бу көнө Америка киэниттээх хаамы көнө трассалаах бу Чикаго буолар. Дьахталлар рекордтар олор Чикагонан турар бу 2 час 14 0 Үчүгэй этэ. Тугу даҕаны үчүгэй этэ, трассата даҕаны, күнэ даҕаны дьылы октябрь ыйга буолан аби хөрүү неми. Где-то 10-15 градус ровно марафонскай туох этэ. Оны же бу Нью-Йорка барар тахана хаха өрүттэн төрүттээх кыыс тугунан Алена Верборн диэн этэ да. Онно олорор 5 сыл олорбут. Ол Инстаграм через хайаабыт. Кини бэйэтэ түөрт ый сүүрүүнэн дьарыктанан дьэр эбит. Эмиэ сүүрүөн баҕарар эбит. Ол марафон сүүрбүт. Эһиил тугу марафон сүүрүөн баҕарар эбит. Онон били табаарыстарын ровно эти бу Нью-Йоркка сүүрбүттэр. Олору поддержкалыы таарыйа ол өрөбүлгэ туохха кэлбит паркаҕа. Ону марафон буола турар индиана дьон ону көрөн интэриэһиргээтээ дии. Аны интэриэһиргээн бэйэтин тугар суруйбут этэ Инстаграмыгар. Хаһан эмэ манны Нью-Йоркскай марафон биир эмэ хаха сүүрбүтэ дуо диэн суруйбут. Вопрос биэрбит подписчиктарга. Хайдыгы. Она, блин, подписчик элбэх була кини. Бөҕөс да инче подписчикта. Хахайын дьахталлар бараһы ыгыттар бары подпискалаахтар бараах диэн. Она ровно билэр аймаҕым кыыс подпискалааны билэр була мин барбыппын. Эс итиннэ блин Петр Захаров тиийэн бүгүн стартааты фиништаабыт диэтэ дии. Онон Алена ыныртык соһуйбут. Вообще туох киһи хайдах диэбин онтун били ыйыталастаҕа дии. Чурапчыта сылдьар иин аны бэйэтэ ыллаана хайыһардьыт кыыс эбит бу соҕолбун кэптэни кыыһа эбит. Оскуолаҕа сылдьан хайыһарынан дьарыктаммыт. Дюшаҕа иин үөрэммит. Ону Чурапчыга элбэхтэ ийэтэ Чурапчы эбит, эбээтэ Чурапчы. Ону Чурапчыга постоянно сылдьар эбит, кыра сылдьан. Инньэ хадара Чурапчылары аймах курдук ханыыбын диэн ону. Оттон миэхэ таҕыста, миэхэ инстаграммар тахха миэхэ хоруйда. Инстаграмын тууннулар. Давай, олох туох киһигин хайдах марафон сүүрэр эбиккин. Давай көрсүөххэ олох хасын свободнайбын диэн. Көсө мооллайын хата кини көссө поединка көсөн бит куорат көтөрбүтэ туоххайын дьылпыт үөһэ стеклянный туохтаах рестораҥҥа аһаппыта диир курдук корейскай чүрбаны кэпсэтэ хайаан туох Америка туһунан кэпсээбитэ Нью-Джерсига буолар эбит. Кини Нью-Джерси олорор эбит, мунун Гадзон через. Атын куоракка Нью-Йорк аттынан маны үрэх барар. Ол нөҥүө олор кинини көнө, үс көнө. Ол аны ба апрель ыйга Нью-Йоркска Нью-Джерси диэн марафон буолар. Ол онно кэлэн кытын диир. Эй, көтөт диир. Кэнники бар кэлим. Сүрбаайтык көссөн олох киһи баҕаны билиһиннэрэн диэби көтөн аата. Үчүгэй. Махталым. Улахан диэби курдук. Баар буолан. Онтон сир аайы бааллар була хахала иһин. Онтон ол бэйэтэ подписчиктаайын буолан Токиоҕа олорор кыыс суруйбут этэ. Токио ким диэн этэ. Токио эмиэ олохсуйбут кыыс баар эбит. Ол кыыс Токио кэлэр дуо диэн суруйбут этэ. Мартыйга барар диэн суруйбут этэ. Кытта биссэр диэбитэ. Баран биссэрин буолун. Тэһинди бу маннык улахан миэсэдэгы кытыахытан дьаһахайарын үөр хүдээн хаһыаттарга онно манна хүдээн хоруйдулар кэпсээтилэр. Эн эйиэхэ баар биир эмэ киһи баҕар эмиэ маннык эйиэни түктэн эйиэни түктэн баҕар эмиэ баҕа санаатынан наһаа да барытын буолбата биир эмэ миэсэгэ сүүрэн баҕалыах баҕалаах киһи баар булаана холоро кинилэргэ туһаайан баҕар тугу эрэ сүбэни-аманы биэрэн булаары хата регистрациянан Аа, ити туһунан оттон аха бу иккис Берлин кэнниттэн кэлбиппин элбэх киһи уруйбута. Манна хайыыбыт баҕарабыт диэн хайдах хайыы эмиэ маннык көрсүһүүнү оҥорбоккун да диэн хайыылар этэ любителлэр. Аа онно оҥорукпун баҕарабын дигинэ. Ону оттон хайдах хайан тэрийэн араһан көрсүһүү курдук оҥорукпун баҕарабын. Любителлэр тоҕо диэххэ били манна любителлэр туохтара улаатта количестволара Эҥээрэр да буоллулар. Элбэх киһи үүрэр буолла. Эдэр оҕолор, кыргыттар. Ону тоҕо эрэ активно, кыргыттар быдан активнайдар буоллаттар даҕар тоҕо эрэ. Любой туохха. Бу просто туохтары баҕарар, кэлэр барар ханааллара даҕаны олох. Кыргыттар киэнэ быдан хадар буолаттар замкнутай туох оҕустар хадар скромный оҕустар хадар. Хайаҕыттар кыргыттар туохтан көтө. А так манна сүүрүү сырдахпына үрдээн дьоннор хайыыллар кэлиннэр ыйытылаһаллар билсэллэр хаска түһэллэр диэн дьэ кэнники маннык миэже маннык баҕарабыт диэн хайыыллар ыйытылаһаллар хайдах хайыахха сөбүйүн диэн. Оттон билигин арый ыарахан бу обстановкабыт политическай обстановкабыт ыарахан визаларга ыарахан буолла. Визалар наһаа боростуой оҕоллун наан регистрацияларын да үүрдүм диэн бата бириэмэлэ бириэмэлэ булуохтааххын или ол туристическай путевкалыаххын наада аны билигин ол бириэмэтэ квалификационнай бириэмэтин дьон наһаа элбэх киһи үүрэр буоллаа дии аны били бириэмэтэ наһаа чэпчэки буолан уонну мүнүүтэ эбэн биэрбиттэр уже Ону уже любительгэ арыы арыы дьарыктаммыт иҥин киһи эрэ уже киирэр курдук буолан иһэр. Баҕалаах диэннэргэ элбэх онон сүүрүөх. Холобур, аан дойду үрдүнэн холобур 500 тыһыынча киһини заявка биэрэр. Онтон бу 415 тыһыынча киһи киирэр. Талан ылаллар була. Маны түргэн бириэмэлээхтэри. Чикаго сылдьаммын хайалдым. Онно хостуо курдукка түспүтүм гостиницаҕа. Онно үс миэстэлээтэ. Онно Бостонтан сылдьар уол баар этэ. Уонна Мексикаттан кэлбит этэ, мексиканец. Эдэр уолат, хаҥанды үүрээдим. Бири иккис марафону, бири бастакы марафону. Аны булааны, туохха булааны омук сиригэр була бу менеджердэри ынырыктык билэллэр эбит. Сүүрэр дьонно бары билэллэр менеджер. Менеджери сүүрүөхтэрин баҕараллар эбит. Бары. Ол иһин менеджердэргэ сүүрбүт буоллаххына эйигин улахан туох курдук көрөллөр. Сүүрүк. Аны мен любительбин боростуой киһибин хаҥа сүүрэр диэн. О, эн бу межердер буоллахан эн бириэмэтигэр наадыйбаттар эн хаһынан кэлбиккин межергэ үрбүт кыттыбыт буоллахан вообще ону олорго көрдөрөр булдаам ньугу ханна олорор хэлби карта телефону көрдөрөр Якутск Москва Якутскай диэн билбэттэр була вообще Москва диэни билэллэр ону бу көтөн кэлдим бу Якутскайтан Москва кэлдим онто Стамбул онто бу Чикаго кэлдим Аан дойду барыта кэлиэн кэлбит. Эн бу марафон сүүрээри манна кэлбиккин, эн вообще страшно киһи эбиккин диэбит. Ол ыртык соһуйаллар. Аны возраст хайыыллар. Билин эмиэ ныктык сохтулар вообще возраст это хааспын ыйыта ыйылла ныктык хайыылла. Күөн биирдээхпин диэтэхпэ вообще итэҕэйбэт. Чё данная курдук хайыылла. Вообще выглядишь отлично я кудула. Комплимент баалы ылдым диэбиккин. Болуо диэбит. Сүбэлээн-амалаан этиэхпин сөп буолла. Онтон били туохха атын туохтар страналарга этэргэ дылы маннык сүрбаатык группанан тиийэллэр. Этихынтардарга хаатыска түһэн ыллаан туойан. Хайыларын хашы барыга. Лаахтары тута сылдьаллар. Биһэдэбит хаһан эрэ бир манна Нью-Йоркка хахалар элбэх буолан кэлэн маннык оһуохайдыахпыт диибин былаахпытын туохта площадьтарыгар. Онон интэриэһинэй диэн бу туох баар эбит. Нью-Йорк Таймс диэн бу хаһыаттаахтар Нью-Йоркта. Ону бу паенникка туох таһаараллар эбит уже хаһыат таххар эбит ону бу биир специальный балаһа бар элбэх халыҥ баҕа хаһыат буолар эбит Нью-Йорк Таймска специальный бу туох марафон туһунан сыалай бу туох оҥороллор эбит уонна уллаана манна фиништээбит дьоннор испиэһэктэрин барытын суруйаллар эбит бу барытын марафон туһунан ну дойду хайаабыт уонна бу манна кулабыт Хас да страница манна бубут читает. Оо, дьэ манна олох почти биэһинчэ тыһыынча киһини барыт манна. Фиништээбит дьон. Ону миэнэ бу сылдьар. Петр Захаров диэн өссө нууччалыы уруйбуттар. Товара олукту уруйбатахтар. Захаров биэһин биир саастаах диэн бириэмэтэ үс час отут он бес диэн дьэйдэр Хас биирдии финистээбит дьонор Ону бу маннык атылаһаҕын. Баҕайы интэриэһинэй. Барытын маннык көрүөллэрэ. Бу курдук улахан марафон интэриэстэрэ улахан буолла манны марафону. Хайыылары. Олох 2 миллион киһи таххан, Волга таххан айыы диэллэр. Ээ, Ну, человек такой живой коридор курдуктаах барда. Башы 2 километр быһабат муну киһи. Моста эһигер хоқтартан нелегер. Музыка барабан. Барабанда тохтоттороллар, барабанщиктар. Оны барабан тыһын тахып каяа. Халай нахар була. Тух киирэр. Ыы-хаһыы олох. Көмөлөһөр буолар. Көмөлөһүү баа буолар. Мэдээлэгин бидди-бидди ылаҥҥын манна экран үнэр ылаҥҥын көрдөттөөрү Бу бастакы менеджерим былырыҥҥы Чикаго булла. Былырын октябрьга буолбута. Манна то ол атахпын Ахиловын өлөрөммүн сүүрбэккэ сылдьан мээнэ барбытым. Барта төлөөн истэм дии. Ону да нэһилэ хаама-хаамабын түччаана кэлбитим. Аан бастакы менеджерин медале. Бастакы менеджер диэн этэ ол көрөн. Хотя маны Токио баран кэлбитин дьэ. Туга генеральный спонсор бу туох Бан Америка. Бан хайыр. Тэрээһиннэр эмиэ үчүгэй баай этэ. Өбүлээбитим манна. Чикаго куората даҕаны үчүгэй баҕайы эмиэ небоскреб ыйын бөҕөлөөх. Уонна арый криминальный хаус диэбиттэрэ. Мээнэ мээнэ оннугу да барыман диэбиттэрэ. А так эти туохтаахтар дии, үчүгэй көллөөхтөр дии. Мичиган. Мичиган. Көтөххө муора курдук. Шоу кытыытынан манна сүүрэҕин. Ну еще площадка. Ну бара тур. Түһэн баҕар. Канада тиийэ барабыта Канада Америка Условията үчүгэй баһыйга хайыыга. Итальянскай мафия хаанар күннэн олорбут куората. Онто бу апрель ыйга Бостонҥа киирбитим. Ама ыарахан трасса диэн гыдьык трассата ыарахан оҕус этэ. А так погодата эмиэ хөрүүн оҕус этэ. Тыллаах баай этэ. Буолар. Сорок. Единорог. Үчүгэй батарыһаннаахты. Быһа бу кырдьаҕас марафон. Тыһыынча аҕыс сүүс тоҕуон 106 төгүлүн буолар бу. 106. Былырын 105. Юбилейный сыла, юбилейный сыла этэ. Онтон хайа үчүгэй баҕайы. Онтон бу сентябрь ыйга Берлин. Бу түтэн бу Кипчога. Кипчога. Олимпийский чемпион ньоһуруктаах. Бу впервые маннык уларыппыттар. А так бу тэрийбит киһи портретин наар хайыллар эбит. Немец. Тэрээһинэ эмиэ үчүгэй баҕайы. Юбилейный курдук. Германия булаҕынан ленталаах. Онно бу Нью-Йорк. Былырыын эмиэ юбилейный буолбута. Баа биир эмэ киһи мейджергэ бара сүүрэрэ дьоҥҥо сүбэ-ама быһыытынан манна дьээдьэ кэлэн баран гравировканы оҥорон дьэ сүбэлиэххэ сөп буолуо Анаатах хыаната ыарахан дьэ. Гравировкатыгар аха. Анаатах да оҥороллор. Бу икки туохпар хуртарбакка хаалбыт этим. Бэһэ манна гынан гравировка оҥорторбуна оригиналга иниукут. Мовро түшүй баай. Анда да чэпчэки буола таҕыста диэбит. Анаадах иккитин ичиманна эттэмээ курдук диэтинде. А так ата баҕалаахтар бааллар бааллаа дии. Эппитим курдук ити көрсөн кыргыттар кыргыттар интэриэһиргииллэр. Баҕалыахтар маҕараллар. Та баҕалаахтар көрсөн та кэпсэтиэхпитин сөп. Сүбэ-ама биэриэхпин уже төрдүс тугум буллаа дии. Өссө бу билиҥҥи кэмҥэ үрдэ ыарахан. Киирэргэ даҕаны аҥардас вакцинан даҕаны туох көрдүүллэр. Американскай вакцинаны көрдүүллэр. Спутнигы билигин буллааны тоҕо ыараатылар. Америка киирэрбэ көрдөөбүттэрэ, вакцинаны көрдөөбүттэрэ, Турция көрдөөтүлэр вакцинаны. Ол иннинэ вакцинаны наһаа көрдөөбөтөхтөрө. Тугу эрэ ПЦР эрэ көрдүүллэр этэ. Быйыл билигин буллаан да иккитэ ол туох көрдөөтүлэр вакцина киин. Аны спутник иин бассыбат. Били воска киирбит эрэ туохтар киирдилэр. Pfizer основном хайыллар. Она анда Pfizer дыларга ыарахан. Оҥотторорго вакцина. Батыйда. Личный туох буолбута. Сатараталаах гынан барантан санаабыт санаам мечтаҕын толорор булан туруоруммут сылгын хаччы диэн хаччы туох буолар. Зато икки хаалла чугаһатан эрэбит. Улахан аҕарын, лаппа улахан аҕарын аастын Токиоҕа уже регистрация барта бар. Виза оҥоттордум даҕаны анаһас барабын. Манта Лондоном диэн ардах буолар. Лондон кини виза ыларга эмиэ туспа виза кини кини Шенген булбатах. Шенген ботах бу кини. Олар тоҕо диэтэхэ кини били Россиялары утараҕа сылдьаллар. Лондонскай марафоҥҥа Россиялары эмиэ киллэрбэтилэр диye. Былырыын киллэрбэтэхтэрэ. Быйыл киллэрдилэр дуо? Былырыын былырыын онно туох буолбута диye. Сергей Ветеранов марафон буолар диye. Онно былырыын киллэрбэтэхтэр Россиялары. Оо, чогу барҕа олсо Россиялары хайыллар хайдах буолар көрөн иһиэхпит буолар. Мото холор Лондоҥҥа ылла эйэнэ холоро биэс баа буоллаҕына бу алтыспын барабын диэн организатордыгын баҕарыттан ырдахына баа туора. Аны билин 24 сылга хэттис киирээри турар. Австралия. 24 сылга киирэр Австралия. Хэттиһинэ. Онон онон мен хайыыбына маны хайаан бараммын 24 сылга Австралия киирбитин кэннэ Лондонго сүүрэн Австралияны сүүрдэхпинэ хэттини ылар булааммын. Хэттини ыллахпына даже Россияларга один из первых буолуохпун сөп була. Хэттини ылбыт киһини уже туспа история буолар була. Оннук буолар. Гынан баран билин туора хайыы хатыыллар. Түгэл бу төрдү биэһи ылбыт дьоҥҥо эбии лотерея оонньотоллор. Алтыстарын ыла оҕустуна диэбит курдук. Түгэни ыланнар хаҥаттан бардына диэбит курдук хайыһатыллар буола. Эттини ылаарылар. Хайдах буолар Көстөн иһиэ була. Эпче Петр сиһилии кэпсээнин иһин махтал. Өссө даҕаны сөбүлүү дьарыккына төһүүрүнэн аҕыйах ыллаады холор дьарытынан Энти сылбар Уонна ити кадыга дьигинэн элбэх марафоннарга сүүрдүн Россия Сочига, Казаньга 13 марафоном болды. Москваҕа 13 марафон элбэх аҕыйах ылыыга диэххэ. Манна хахайрын спортивнай даҕанньыларыгар Аммаҕа кыттыбытын, Бороҕоҥҥо кыттыбытын улахан күрэхтэһиилэргэ иһин үрдээн кыттаҥын билигин көрүн даҕаны кэҥээтэ буолуон ата баа Якутскай марафоҥҥа консультант да курдук тугар баҕар эмиэ бу күрэхтэһиини хайдаханан интэриэһинэй гына тэрийэргэ иһин дии курдук сүбэ биэриэххин сөп организаторскай өттүгэр Чэ уонна бэйэҕэр эмиэ ситиһиини баҕарабын дьиэ кэргэттэргэр дьолу-соргуну. Махтал.